Hello. Hello. Anong ginawa mo? Nganon. Yak. No, dirty. Asus. Hirap. Hindi. Asus. Tingin. Asus. Yak. Sino? Sino love mo? Lura. Sino pa? Si ate. Ate. Yoy. Sino pa? Ay, nagdete na. Si Angel. Angel. Sino pa? Luis. Luis. Mami. Abo. Papa. Abo. Sige ha. Sino presidente ng Pilipinas? Ninoy. Ninoy. Gusto mo naman si Ninoy, presidente ng Pilipinas? Ano po? Opo. Maganda ka ba? Opo. Eh. Sige nga, smile ka nga. Isa pa nga. Maganda ka? Ano, where do you live? Nakasan mo? Bite. Vite. What is your mommy's name? Ame. Ha? Tisa. Sina? Tisa. Aime. What is your papa's name? Arnold. Ha? Arnold. Arnold. Where do you live? Bite. Ha? Bite. Cavite. What is your talent? Green. Nga? Green. Ano? Green. King. Sing. Anong kakantahin mo? Ay, pato. Bato. Pusong bato. Sige nga, sample. Sige, sample. Nang Toy. ibigin To. Manen. Mundo ko Toy. lang Lang. Bado. akala Toy. ikay Nanin. yun Palay. sakit lang Ulo. sabi Mo. noon Sa atin. kailan Lamay. di magpa Bado. naniwala Wala naman Sa'yo. ba't ngayon Ayun. hindi Iwan mo. di mo alam dahil Nandiyo. ako'y di Kain. di rin Tulong. buhat ng iyong Puhin. kung ako'y muli Ibin. sana'y di maging katulad Yan mo. tulad mo na may puso. Bato. Very good. Clap your hands. Clap your hands. Palakpak ka, palakpak. Magaling ka kanta. Sayo ka naman, opa gentleman. Tayo ka, dali. Dali. Please. Sige, tayo. Please welcome Cassandra D. Mora, dancing gentleman. Tayo. Tayo ka, tayo. Tayo. Opa, gentleman. Ching, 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 ching. Opa, gentleman. Ding, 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 ding. Galing nga. Chili. Halika na, higa ka na ulit. Tubeng. Tubeng. Napagod ka? Babay na. Bye-bye. Kiss mo na. Bye-bye.